Il y a 4 ans, à l'hôtel Parc de Netanya, un terroriste s'est infiltré et a provoqué la mort de 30 personnes innocentes le soir du Seder. Infolive a rencontré Corinne Nechami, qui témoigne. Si tu l'avais sauté, bah oui. Alors כן. כן זה. יש לי עוד בקשה אחת. ואתה חייב לעמוד בבקשה הזו. אני לא יודעת איך זה מתנהל אצל ניסים משל, אני יודעת שבדרך כלל זה באולפן, אבל אני לא יודעת עכשיו, כי אני אמרתי לך אני מבקשת מאוד שלא יראו את המלון בשעת הפיגוע. אני לא רוצה את כל התמונות של הפיגוע, שתראו את זה עוד פעם בטלוויזיה. להראות את התמונות של הפיגוע ולהראות את כל זה נזק. קודם כל אני יכולה להגיד לך, אם הילדים שלי רואים, אם אנשים שקרובים אליי רואים את זה בטלוויזיה, זה מחזיר אותם, זה אוטומטית מחזיר את הטראומה. אנשים זה כן מחזיר אותם לטראומה, ואותי זה מחזיר ואת הילדים שלי זה מחזיר, זה כבר מספיק בשבילי. 1, 2, בשביל המלון זה נזק. יש אנשים שכל פעם שנזכרים בזה, אז אומרים, אוקיי, למלון פחד לא הולכים, אז לא הולכים בשנה הראשונה, לא הולכים בשנה השנייה, שלישית ורביעית. זה לא מראה תמונות של הפיגוע, התמונות הזוועתיות האלה שרואים אותם בטלוויזיה. אתה יודע, כל כך זה היה טראומה שאני הייתי פה במלון כשזה קרה, וכשראיתי את התמונות בטלוויזיה ממסוק, אני לא יודעת מה, זה היה נראה לי עוד יותר גרוע, זה כאילו עוד תמונות שבחיים לא ראיתי שהם נכנסו לתוך הזוועה של הזוועה, שלי אפילו לא נתנו לי, באיזשהו שלב לא נתנו לי להיכנס, כי ידעו עד כמה המצב גרוע ולא נתנו לי להיכנס, מה שראיתי מבחוץ, אבל אחרי שראיתי את זה בטלוויזיה, זה היה פי 10 ממה שאני ראיתי בפועל. Je connaissais des gens, tout à fait. C'est un grand malheur, c'est vraiment. Mais moi, j'habite en France et j'ai eu beaucoup de peine pour ce qui s'est passé, vraiment. Mais non, c'est pas du tout pour ça si on avait peur, on viendrait pas passer le Seder. ראיתי את הכל בטלוויזיה כמו כולם, אבל לא הייתי פה במלון, הייתי בבית, שמעתי את האירוע. בחגים תמיד יש מלא אורחים. מאירופה מגיעים גם מישראל, אנשים שאוהבים לעשות את הסדר בבתי מלון. הוא נחשב מלון שמדקדק ונותן דברים טובים. לפי דעתי גם השנה מלא ולא תהיה שום בעיה של ביטחון. Et comment ça se fait qu'il n'y a pas de chômeurs là à l'extérieur? La loi, il faut 50 personnes pour un chômeur. Malgré ce qui s'est passé il y a 4 ans? C'est la loi, c'est 50 personnes. C'est comme ça, c'est la loi. On n'est pas obligé. On peut faire, mais on n'est pas obligé. Alors, évidemment, après 50, évidemment, c'est obligatoire. Quand il y a des fêtes, c'est obligatoire, c'est normal. Le Shabbat, c'est obligatoire. Il n'y a pas besoin de la police pour nous dire oui, il faut un chômeur. Nous, on sait tous très bien. Est-ce que vous avez des nouvelles de gens qui étaient là il y a 4 ans? Est-ce que vous restez en contact avec eux? Oui, on reste en contact. Absolument. Vous pouvez nous donner des informations? Ils vont bien? Non, ça va, ils vont bien, sûr qu'ils vont bien. Ça, grâce à Dieu. Madame Corinne Ramami, bonjour. Pouvez-vous nous dire votre souvenir de cette nuit-là, ce qui s'est passé dans la mesure du possible? Est-ce que c'est possible de le dire? Cette nuit-là, il y a eu un attentat. Il y a eu un terroriste qui s'est explosé ici à l'hôtel et qui a tué 30 personnes, dont mon mari qui était parmi ces 30 personnes. Mon mari était le directeur de l'hôtel et il est mort avec les personnes de l'hôtel, avec les clients d'hôtel. L'année d'après, on a refait un Leila Seder ici à l'hôtel. Bien sûr, c'était différent que du précédent, mais c'était un Leila Seder plus ou moins assez normal. On essayait quand même de revenir au Leila Seder qu'on a fait avant, qu'on faisait chaque année. Est-ce que les clients étaient les mêmes? Est-ce que des gens sont revenus? Il y a eu des gens qui sont revenus et il y a eu aussi des gens qui ont eu des difficultés à revenir à l'hôtel pour la première année. Mais on a eu aussi des touristes qui sont venus, quelques touristes qui étaient là la première année. Pas beaucoup parce que c'était encore une année très difficile. Nous espérons que les années prochaines nous aurions beaucoup plus de touristes qui viennent, des Français qui viennent, des touristes français qui viennent au mois d'août qui sont venus. On a aussi quelques touristes français aussi cette année pour le Leila Seder.
qui viennent qui aiment Israël et qui aiment venir en Israël, et qui aiment faire les fêtes ici avec nous. Est-ce que le fait de venir ici au Parc Hôtel de Netanya est, d'après vous, une forme de résistance par rapport au terrible événement qui s'est produit il y a 4 ans de cela? Oui, bien sûr, les gens qui viennent, ils veulent prouver qu'on est là, qu'on est en Israël, qu'on existe, et que c'est notre pays, et que c'est ici qu'il faut faire les fêtes. Et c'est ici qu'il faut renforcer le pays, renforcer les gens qui ont eu un traumatisme aussi grand, renforcer les Israéliens, renforcer les Juifs qui habitent ici. En quoi cela a-t-il été un traumatisme pour les gens qui sont restés, qui ont survécu? Y a-t-il eu des suivis psychologiques? Est-ce que les enfants qui étaient là ce soir-là sont suivis psychologiquement? Est-ce que c'est important? Moi, j'ai perdu mon mari, mais j'ai 6 enfants, 6 garçons. Je suis mariée. Bien sûr que le traitement est très important pour eux, pour moi, pour tous les gens qui ont passé un traumatisme aussi dur. Point de vue travail, si on a beaucoup plus de touristes qui viennent en Israël et qui nous entourent de leur amour pour Israël et de leur volonté de venir, leur reconnaissance pour Israël, ça nous renforce beaucoup. On a toujours besoin d'eux, on est très content de les recevoir. On espère que pour le mois d'août ils seront là avec nous et nous encourageront à pouvoir continuer.